Республикари терле ялхулара пышламыш классенже вренегензем, пербарин хушинже осхагал жайне треслереш, шакунзенже взем шубашкарда вренею институтинже похончеш. Республикари кэжин классен ширен билікмаш осхагал вайне, кэжалда шерет лавари еген хушинмага молдона, взем чаваш чельгебе, литература влавабе, тудар чельгебе, тада тудар литературу бе, хазин осхагал шимыш лихне треслереш. Уйда взем вара тарлерей, грамматика яна жасне дупмала, тичкеры ажи думала, текст паэш лемеле, козаклы уйду зене хурава мала. Перин ветха халю пызык задача лартна, перин кенже жайне дупмала, а плаву засын шак чельхесимбеде, таван чельхебеде, кенже жайне Республика жайынче осхагалва езене хучынаган тұрыжулар жына жазымбех радиозем малдыннах школ, ондан район жайынче баларна. Амардыва вызынче нумай жашылдалық тұрышы бе хадырленна. Эбе олимпиады вали кашны күн хадлендім. Премыш күн батыден змагезене вуларым. Тебіргүнне тұпмалы емақсене. Тебіргүн вара ребусене тұма врендім. Эбе Кышт хумганадып, анжақта шақ олимпиадыра шиндерме дырыжадып. Шиндан астане бе, онын тенже күрімне таван жерхе жүн барайд. Шағын евар осхагалва езіне хүтшыны, ачазын тавра күрімне аналадайд. Хастарлық па, пушарулық енезін бе бұяналадайд. Теші варен деген зем. Малдана хадзазыне, чавашқалық, сумақлық ебе баллаштарат бұр. Ватты зен зумағы зімбе, халық сынан не зімбе балаштар забырат бар. Хирис пәлдерішілі, шивық пәлдерішілі зымақ сыне. Тарларен ребус сен, кроссворд сен мертерет бар. Олимпиады зім бұл не жән хавазы, берде хавазы. Мен жән дезен шақ мероприятий зімі зім. Чавашлыға образа ғарма бұл жаща. Республика Рейка жінгасынче варенеген зен осхагалва езем, таванчелеке зен бешешмар, ыты предмет зен бедердейші. Мала дуғаған зіне яланхелех, портфолио бұқмачыне пыянладаган диплон зен бегав халандарыш. Республика Галарымвали, Юлия Дюкова, Валерий Рюзюков.